Amayia Chinsa Isato chiabono botuko moncho moligerelia na gukwanira ndonsi ya sobereta semargoba yabono chinga kichira nengo kwaligania semesa ya mangana mayanya gukumanyia gati yari twabereto gukwaliganiria korose mambia lengentambe semargoba yabono nyale ko sansamuranira asiribwa buna botambe litukeliganiria ijuma stariki emerongebere neibere omuchinyoka no mwaka bochiri bubere na merongebere nebere inyarabono nali yabage kraligwa bene buna oyo kabeire omurayi wense ogatato Mwai Kibaki ni gabereka gosiria obugima bwaje nabo ni gasiria obugima bwaje kabwate miaka emerongo kyenda nabo inyirabono obomo bwa Azimio wani Kenya nigo obwanyare ku mwaka isiko omubunge wensemo ya Westlands Timothy Wanyonyi ogochikurwa ndrekero kyobo governors county ya Nairobi na wanyekerenere byeka obwato getamasakara kurwase kyamagyo dem asokurwa ndekero kyo oboraya sensemeyu ayo mona enda mange na kwaligana tumenya sinchira yobo ikrenu iritere nchenkuru Vincent Onyancha. Igotogo chakera noroboti hasensemo yamabe anene maiga yoyo kabere omurai wense ya Kenya gatato Mwai Kibaki gosiria obugima bwaje litukolia rakabwate miaka emerongo kenda omurai wense musikuru Kenyatta ni gara lyogosira kwa yamambi ya lero asino nabo abakago tumamagombo gostia senka bairi nabasane nigono nabo anyaraga kumunyira Kibaki yasamanga abayetaka okarasobura ibwaye Kibaki ni gaikerenti mange chinga kichoburaye Tomura wenso musikuru Kenyatta nyaraga ko motogia asoko sokense ya Kenya kurwekerenge kemo gocha sekende. It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki, the third president. His Excellency Mwai Kibaki lived a dedicated life of service, and we salute a notable father figure in the chronicles of our nation. A leader who strove so hard and accomplished so much for this country. A nation he so deeply cherished and served with commitment and an unbending will to improve the lives of our people. As we mourn this immeasurable loss, we recall with eternal gratitude President Kibaki's patriotic journey in service to his country, which can be traced back to Kenya's fight for liberation. As a university lecturer, a legislator, member of parliament for 5 decades, a cabinet minister, vice president, official leader of the opposition, and finally as the third president of the Republic of Kenya, Emilio Mwai Kibaki was a quintessential patriot whose legacy of civic responsibility will continue to inspire generations of Kenyans long into our future.
We remember the values by which he lived, the ideals he embraced, his dignity, his diligence, his candor, and concern for the well-being of all Kenyans. Na boigo asoroboti urubono ni goto konyaro kumanyigwa n'umurikito brani sena esabaria yomurai wense ogatato oyo bakawosire obuguma bwaye gochakira gukina kwaye ensemo ya masomaye na boigo goikabuna soeta sensemo yoburaye oroboti oru asenchira yobekirano. Tunataka fujo, ndio tokea, tunataka kukuona. Lazima wa kila mtu, hakuna, hatutaki kuogopa yeyote. Yeyote ambaye hataki maendeleo mazuri, awe anataka kujenga Kenya yake, hiyo tutafuata na yeye atawacha tu. Emilio Mwai Kibaki nigo aiboletu mwaka weriwe ya mochimikianda na merongo etatono yomo 1931 ensemo ya Gatuyani e county ya Nyeri. Mwaka weriwe ya mochimikianda merongo ena na isano na ibiri 1947 akagenda eskuru ya Mangwe county ya Kiambu abuo ase akolete bya kegima na magega yae. Mwaka weriwe ya mochimikianda merongo etano no yomo 1951 akeri kene University ya Makerere ense ya Uganda ase asomerete amangana siasa uchumi na boiga mangana yeke korogose historia. Umwaka o 1954 weko umwaka o 1955 Kibaki akaba omokonyi bomateneneri bwa boroki wa University ya Makerere na magega yae kobekerwa egutwa se university eyo abwa se sogeti na koliga komenta amasoma sense ya London aseboigo amentete ko somera mangana uchumi korwa umwaka o 1955 weka umwaka o 1958 abwa so mwako yoyo airanete ase University ya Makerere una omorokia utenenerete amangana uchumi korwa umwako yo weka umwaka o 1960 abwa asachigete na koirana ense ya Kenya korwa nerera obosbore bwense wetera ikiama gya KANU. Sije ukiwa popote ukishakula pombe, ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ate ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha, hiyo wacha, na mukule pombe huko mkiwa peke yenu. Magega yense ya Kenya konyora obosibore umwaka o 1963 Kibaki agachoro buna omobunge bwe constituency ya Don Hombono emanyikante buna Makadarase county ya Nairobi. Umwaka o 1965 agachoro koba omowaziri bo bonchorera nebi wanda gose Minister of Trade and Industrialization. Umwaka o 1969 weka umwaka o 1982 agachorwa koba omowaziri bwe nibo gose finance asense ya Kenya abwaso yo kabero mara yo kabero bwense ya Kenya Moske Daniel Moi amachorete Kibaki koba omokonyo ekoro mwaka o 1978 abwase bakorete gasi amonga nonya mbaigwana nete ase mirengo ya gesiasa. I thank the voters in the former Dunham and Othaya constituencies for their support and confidence in me as their MP. Omwaka o 1988 Kibaki agakwa iskoko rwase ribagali eriokoba omokonyo emoi ribagali eretu na Josephat Karanja na Kibaki koirwa ase wizara y'obachenu muno mowaziri b'obachenu igentokia mwirerete ko bwatoka emeremo na wesoke kurwase kiama gya KANU abo ase babwateranete na Njenga Karume na boigo John Kin korosia ekiama gya Democratic Party gose DP. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that.
mwaka o 1992 na boigo mwaka o 1997 Kibaki akaligo bara bwense ya Kenya kolende tanyora kura chimo isaina ko soabisi abuaso mwaka o 1998 asenchara ya beneke gima Kibaki akaba umwameriri wa serikali gose opposition leader. Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Umutenyo kianda umwaka 2002 Kibaki bakabwaterana n'umuraibu ekyama gya Fort Kenya Michael Wamaru na Charity Ngilu na korosia ekyama kya NAK abwaso umwaka yoyo chitariki 14 mutenyo 10 Raila Odinga gachika kumubwatesa Kibaki aseganga ya yokora ense ya Kenya inse yobo mubwa Rainbow. Kibaki akabwaterani bwaso mubasukana bwepara egentokira netimage gachi campaign chiae kolende Raila Odinga gesoke na komokonya kone chia chenda chia ya saba Kenya abwase timu Kibaki abwete ekerogekyo na Kibaki koraligwa koba umarayo gatatu bwense ya Kenya. Kibaki na hapa kwamba I salute the grand coalition government that we successfully steered with Prime Minister Honorable Raila Odinga and Vice President Honorable Kalonzo Musyoka. Gati ya chenda cha serikali ya Kibaki chikabokorwania obukurumi wokinia uchumi yense ya Kenya na koligerelia yalengete chisemi abwasa chageti benne murobeli bogosomya bosa abaroki obe chiskuru choboroso gose free primary education. Nonya nabo umwaka 2005 serikali ya Kibaki ga kono mochando bobukurumi abwasense menene yabakorera be serikali bakurumete chishiringi chibironi 50 igentokererete abamereri be serikali ya komo Kibaki yasogosira nibeyo magega yo muswada bugo chencha ekatiba umuswada Kibaki arenge magega ya gwakerwanse akarosia ekyama gya Party of National Unity PNU ekyama rego chagotumeka kolige kerogo asentunde yendo mwaka 2007 na gotiemana na Raila Odinga ubwe ekyama gya ODM. Ekiombe kyobo chori chinga kiecho kia Electoral Commission of Kenya ECK kekaralia Kibaki kobo moraya sentunde yende asekorengana nekiombe kia nyoreta chikura chimironi echinuguta isano na Raila konyora chikura chimironi echinuguta isato kolende genteke gatikia go kia bange umochando irerete chisegi chege siasa kwane kigwa umwaka 2007 na bigo mwaka 2008 na koirera abantu gwetani aliwe yamugosire obogima bwabo nabo iga abantu gwetani chiribu chimisano nemogota machinga chiabo egentokere Kofi Annan wasogati na kubwatania Kibaki na Raila na kubeka ise yoko iwana na kokora egasi ya mwestariki 2023 mutinyo kabere umwaka 2008 na Raila kobo waziri monene bwa serikali. Kibaki akabeko koboka sokorosi we katiba enye yo mwaka 2010 na gwakirwa chukura ibirengo bya 55 igoro yemia. Kibaki akabwato kaubara igo chiase serikali ya Uhuru Kenyatta chitariki 5 mutinyoka no mwaka 2013 na magega yae wesoke kurwase siasa chibirengo bigoro ense ya Kenya. Kibaki oberega kurwara kuru mwaka 2016 asaberega kwirwa senyagitari ya Karen na sensema ya Nairobi na boigo ense ya South Africa. Kibaki nigo asiraka abwate emyaka 90 abwasa atiga magega abana ba Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagi na boigo Tony Gitinji. Muna television ya Ndizi TV nigo tuatumire engora ya bene gochia ase ya mate ya Kibaki. Ngo reporter ya Ndizi TV eretera ne Brian Sagini Isena. Mbiamuno umurikito Brian Sagini Sena sorobotirwa senchira yoboikira nubono togotira boigo asamangana angabunayo analengeta sogosira koyo kabero murai bwenzega ya gatatu ya Kenya Mwai Kibaki ni gobona barai aho bagandrete gotuma magombo ocyasabahiri nabasani banyagosira omurai bwenze buno murikito Sara Nyarangyondita baraza agotumanya. My sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki. Magega yomurai bwense omoske Uhuru Kenyatta
koraria bene igoro yogosira koyo kabeire omorai bwense Emilio Stanel Mwai Kibaki imeye nyomba yoborai gose State House ritko liarero nigo amagombo atomire kurwa sabarai ao gati yabo nomorai bwekiama kia ODM Raila Odinga omokonyi bomorai bwense William Ruto gati yabande asiba munyura nyagosira buno morai bwanchete oborai bwa magenderero. President Mwai Kibaki, an outstanding economist, a man who has distinguished himself with a great legacy that he has left behind, an accomplished Kenyan, a man who we all respect. Emilio Mwai Kibaki. Mwai Kibaki is one of the freedom fighters of our country. He has served this country for many years with diligence, with fortitude, with honesty and transparency. Omorai wekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nigo amuinyora Kibaki magega yokoba omokonyo ye asigeka kimyaka 5 kuru mwaka wechiri wibere na 5 weiko mwaka wechiri wibere na 13 asatogia obokorari bwaye asabaigo ahinyora buna oyo kabeire omorai bwense Kibaki arenge gosekia abakenya. Kibaki is an iconic father figure in this nation. I had the singular privilege of serving a full 5 years as his vice president. And I can tell you, there are very few leaders, even within the African continent, with a spirit of selflessness and singular sense of purpose and service to his people. Of course, you have to remember moments when he would get this nation laughing. That was indeed Mwai Kibaki. He would use language that younger Kenyans would not be allowed to use. And we'd all go laughing. Maana gani? Huna maana wewe. Ni binadamu ya mavi ya kuku. Mwenyewe hapa au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Na hana aibu. Moses Wetangula oyoro morai wekiama gia Ford Kenya na Musalia Mudavadi oyoro morai wekiama kia ANC na barabo nigo barua magombabo asogo siria omorai oncholeretie ebirango bya uchumi imeyense ya Kenya na baigo morai bwetenenerete asobokoreri bwaye. The humility of the executive officer of the then ruling party to rise to be one of the finest finance ministers of this country and then the best president that we have had. We worked with him. We remember him fondly as one of the most detribalized public leaders in this country. A politician whom Kenyans voted for overwhelmingly against all odds in 2002 and defied what one would have called deep state project or interference. Nere omwaziri wobolendi bwaime Dr. Freddy Matiang'i nigo atoma amagombaye wetira asili uko asamunyora Kibaki buno morai bwetenenerete asoborai bwaye na ende bwanchete amagenderero. Naintwe korwa egetaseni kia Ndizi TV tuatomire engora yaito. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV.
Biamuno umurikeito Sara Nyarangiontita hasoroboti rwa senjira yoboyekera nucinga kyecho abakenya bonse ni gobo igoba gendrete gutuma magomba abo gokia senka abairi amo nabasani kurwasorongorwa gusibo igomba ratigara maiga aseba muinyohire mwai Kibaki buno yolengo murae ananasa cinga kichiaye ni gochumi ya rengengiya ananasokea kweli goli kwebintu aho egento batebire batamwibire ekerarengase oburaye Kariko kiarengo baku ambo ulima bwalinge raisi one skuru wana ba basari kwende skuru fisi alinge raisi na sanjia bado na wana jia chibole tani biasara biange bia to abono igo yo rebona ga cyane kintu nje muno mugusi muno mwako itoke bakia kwete mtu amwanjete kabisa Kibaki no muntu kotama kanda maya ebese akatige bakomba buko to ne chebese mubuko kurtochola bagambia babande ndugutu akene mubuko pito cyandege uchumi yasarikira aya uchumi yarenge bia na wati pikipiki chikacha chibese ngotoka chenge mebuko lakini bona byasenchia ngo Kibaki obugambwa ngo bugambyo bya pati machambe yongo kwa nego kwa Kibaki no murayiro no mwako muri chinga kigari uchumi yae mfakti uchumi yabete ngia sana kaini uchumi eto kingia to second uchumi nanyera te kabadonge aba mura bakira maraminga bamanyi gusa uchumi asali amakutana ara ko kumyo kani yunara teni to amato nyamo tatai amutaro akine to kato myo kani amutai kato ikistage amutato Ndizi byarengeise nando kumagwa Kibaki obwale ko buya kubwo abo ngana samu kubona byasa onyo mutumo keti gamubeka saga ya to handru getega baje wakisi wakati rais alikuwa president rais Mwai Kibaki alisaidia wananchi sana sana kama vijana wa pikipiki imesaidia kuishi ilikuwa juu sana pesa na gotikana na jubono tigatumulekere mangana siasa yogandete ukolekana asorgongoro ito rwagusi gochaga kurwa sesemo ya kituja chinotho yokoligia ekerokyo bunge kurwa senseme yo Geoffrey Asanyo ni garokane komochia umubunge wenseme yo Jimmy Angwenyi anasogotekirania chire chirareta menyibenseme yo Asanyo ni gatewire buna magendra mange ni garokane gotekirani kwa senseme yo akerekeria tewire buna ensemo ya kituja chinotho ya bereke gotigara magega sensemo ya magendro igaburi ya manyukuru sensemo yukumubwatia asobo chori obone bole bosio elikunyara kuba ikereneria mange aisego choro no mubunge wensemeyo nche ganko kwa Geoffrey Makana Iwasanyo ganduete boge tutu chache north asakoro kwa Manyerero ward na se ndiali na sakoro kwisecha manga omochumbo rorobono abairenga ke yoko kwa Jimmy Angwenyi abaira rora lakini magendo tararekananga ngakyako da magendero as a constituency na ende bogo tutu chache no tubwati yanya kwa jibeka national school in Leons njigante geteka nacho riwe nche kero mwaka yante getekurwani mekishwa na rosiri ki national school inya ekyaba murayibere neja subati ikinyo kaibere kero mwaka igwa nche gentana kwa saba yante getenkora abantu babo tutu chache egasi na ende ntegetenga CDF ya kore gasi abantu babo tutu chache ngwa pili gocha bange chikura mbaunjurere wangorolia parole amatunda yo muchumbe na ende gasi muchumbe ngakyabwana tawakora na ayo kagendrete boigo yokoligie kero kyo bunge boigo kurwa sensemo ya Nyaliba lichache Erekyo Bino nigaburia menyukuru senseme yokonyara kumubwatsi asobo choryo bone bole bosio anene konyara kumusira seganga ya yogo chikoligie kero kyo kaukwana menyukuru sensemo ya Botamba niga ate biribuna china chinga ke amenyukuru senseme wento gochamo na gochora barayi bali babwatamaroro anana seganga yogo chigo ikerania mange asenseme yo niga segeti Giotamba Sports Grounds asegosori yenkoyo yare gokorerwa aseganga yogosira basaekera ya kwana manganaya sana zoko takaribisha kabisa na mwajire so bonge wa mbura ya tureri na mto tanga mbura ne baraka tariwa na watu ajago mpira mbura ragino ya sae ya njire asirire abarega shidera nane sana ya maji abangina ba twekira maji amatuka mange ururoje lakini ni maji tamwe muradi no jagete ga project ya maji etanya gusuka kujianda na ndi besa takete ndi besa jinsi nini iya gato ngata bagambira ane mbari kokonya bayibuli abana bange estimate ogekereka na dia ko bayiga ngata program ya vijana
n'abangine kunyuka empowerment enko boro kesi mwaikiriga gazi nzigo toja gukora twen speaker lakini mubeka namese ebikundi bino ani maite mubwate binde imora moiganje buno murayino noko babeka mbarigeri ngaitoranyone mikopere beiraisi na serikali bono nigoja boli gukana kina konyarere gosiru mwana munyaroka ana sensemo yo kine chisemi na kubeke bitango bisaine kone kibuna mbali konyora malito agenkyo nigo chinga kechu muswati haidodinga atebire buna baswati boy gomba bwante koligerirwa amabaga y'uburayi asense ya Kenya bunumuriketo Brighton Makori agotomanya Umurugi boyokoriye kirogo ky'uburayi bwense ya Kenya wetera asobomo bwa Azimio la Umoja wani Kenya Raila Amolo Odinga Mama Ida Odinga nigobona teberuna nechinga kya serikali etakire gobeke meruri ya bene asense meri yechisemi erikwena kimuna basubati ngonyora bara masomo aisaine erigwetanga koru aseme chando eri ebabwaterenetie buna okonyora oburito bwa mapema. Let's protect our tomorrow. Now Linda Kesha is a program and that advocates for eradication of teenage pregnancies and early marriages. The people we have here, you are big women, you know. You know what problem there is when a young girl gets pregnant, 13-year-old, 14-year-old, some even as young as 12-year-old. Sometimes families arrange for them to get married at an early age. You are actually ruining those children. Kaukwana abu litukurigaro ekiraikiranete asomo yega bugo chengera lituko lege Islamu nigatebetebuna abasubati baise kwewe amabaga asichigazi au imeyense ya Kenya nikobarachi kogendereria buya na gukora imechando eri ebabwateraneti. When it comes to women in leadership, I cross the boundaries. It doesn't matter where you come from, I'll support you. It doesn't matter what religion you are, I'll support you. I cross the boundaries and I encourage them because I know when a woman becomes a leader, she'll look at the plight of all the women. Boigo ni gali deirabuna serikali netakire kubeke merobiri ya bene asense meri abajanu irigotanga basubati abange kotagenda zichinsisko irigokonyora obobweni. In Kenya today, there are some illness that we pray God let us not catch us because it is like committing a crime. You go to the hospital or you go to a doctor, he gives you the cost even before he diagnoses what is wrong with you. Ati ugonjwa yako inaonekana ni mbaya sana, utalipa kama 120. We come through these things every day. Ekeroense ya Kenya endete kwerekana ucha sobo chorio bonne bu mwako yoiga ida nikubona nyarika kwabuli abasubati bonsi koralia omorembe. Must cultivate love for one another. We can't afford to be quarreling one another. We can't afford to have chaotic campaigns. We can't. Where there is no peace, and you women, particularly women from Northeastern, when there is no peace, the people who suffer most are women and children. Ngolipoteri egetaseni Candice TV, iridariane Brighton Makori. Mbiamono Brighton Makori asorobotirwa senchira yoboikirano bono gotigana Brighton Makori boy gotunyara kumulekera mangana siasa ayogandetse koeneki wa ase chinsemo bono obomo bwazimio one Kenya nigo bamochore Paul Kapigade wechikoirukia ekirogo asokoligie kirogo kyobo governor ase county ya Nairobi aniga gocha maiga yomubunga wensemo ya Westlands Timothy Wanyonyi kobanere olenge oyo koligie kirogo kigwetera se Amayia ODM amatuka wango iga ni gwanyonyate betebuna kurase ke Amayia ODM nerebe ko bwato getama sakaraje eligochia koligie keroge kyemeye county Nairobi Azimio one Kenya ni gona moitri Paul Cup asogo chikurwane keroge kye ekirobono Timothy Wanyonyi ya mubetereri koirana na koligie keroge kyo jumbe kurase constituency ya Westlands imeye county Nairobi robotioru asenchira yobekirano Azimio inawezekana. Azimio inawezekana.
Obomo bwazimio wani Kenya ni gobakorre obonchoreria se bali bakoligie birogo byoborai imeye county ya Nairobi. Tuna imani nawe baba Raila, tuna imani nawe. Asoyo kabiro mokonyo mugavano Mike Songo oyubo igobwe tigeti miremo Polycarp Igathe igacho ruko irukie bandera ya Azimio wani Kenya koligie kerokyo bo governor imeye county ya Nairobi. The governor candidate is going to be Mr. Polycarp Igathe. He will be deputized by Professor Kaloki. We will have a senator candidate, Mr. Edwin Sifuna. Then the women representative is going to be Madam Esther Passaris. Richard Ngatia oyubo igoganetie keroge kyobo governor gwetera seke magia Jubilee nigo nera kiro isukuru seke minano gyo keroge kyo na nigo acho rugotenera mangana yobonchoreria asabisi yomuraibwense. Richard Ngatia has also graciously agreed to step down in favor of Honorable Mr. Polycarp Igathe. Is going to be appointed as the President's Special Envoy on Trade with immediate effect. Omubunge o Westlands Timothy Wanyonyi ngati yabali bakwenrumono na monchoreria korwa na Azimio wani Kenya has made a decision to step down from the governorship contest and to go back and contest his seat as a member of the National Assembly for Westlands constituency. Azimio boigoni komateberebuna mbachiko ene kianonye no monogalibwe bunge ya Nairobi na chukurokora sekiama gya ODM. We also agreed that the Speaker of the Nairobi County Assembly, once it is constituted, will come from ODM party. Amaonchereria ya nigago chali tukeli morioka maega yomo bwazimio wani Kenya otwarega ikarasama gacha KCC imeyomo cho Nairobi ritukuli goro ko reporteria Ndizi TV iritena nenkoro kuvi hobwansu bwomugusinyira unastali kibune chialero buna watambe egenteki yago sekebe ngia kolekanete sense mogete nyoro staliki nemerongebere naibere omutinyokane aso mwaka bwoliwe ya mochimi ya kianda emerongo kianda nene 1994 stali kibune chialero omutinyi buno yorero nalibono omurai wense ya America wemeronge 35 kabere 37th president wense ya America Richard M. Nixon abeteka gosiria obugima bwaye stali kibune chialero omutimbuno ya oyorero monchumuligireria omwaka 1994 nalibono omurai wense ya America oyolengo omurai wemeronge 35 na kabere abeteka gosiria obugima bwaye na boigo na jistari kiumurai yo gatatu wense ya Kenya nera bakagusiria obugima bwaye ayo na yabeteka